Allahu Akbar! Wih, ado serangan udara! Lindungi kolak! Da, Da, jagolah, sore ari. Ah, ko ha, beko lah 5 minik lai, ya. Den sadang mimpi makan rondang lu, ah. Obor den non si, Da, malu den pakai senter HP. Eh, pakai senter HP se lah, kerennyo pakai senter HP tu. Den sabonanyo ndak maleh doh lah, tapi he, den puaso ko he, manahan hawa nafsu, termasuk nafsu untuak karajo koreh. Da Yosep tu pamaleh, titik. Potang disuruah dek amak mambali kolak, eh, loloknyo di pos ronda. Oke, den kecekan ka amak Uda mocahan botol kue nastar. He, tu fitnah kau tu. Jaleh botol nastar tu pocah dek gara-gara global warming. Mak! Mak! Kecek Uda Yosep inyo ka manggadaian botol kue nastar. Woi, bocil, jan fitnah je kau. Yo, buek nan obor. Yo, adi-adi mariknyo ke. Sabagai uda yang elok, eh, den harus mangalah, bukannyo den takuik jo amak den. Easy. Da, itu ngorek poriang atau mauruk lamo bona? Woi, bocil, jaleh iko puaso terakhir, tu tanago den, den hemat, harus yo kau tolongan den. Den kan mandor, den mandor mengawasi. Eh, alah lo mah kau yo. Den harus butuh bantuan profesional lah. Den telepon lah Da Ijal dulu. Eh, baa dek Da Ijal lah. Nyo sabonanyo gampang ditipu. Eh, salah. Ndak itu doh. Nyo sabonanyo dek korojo bisa diiming-imingi pahala tu dek nio nyo. Deh, bisa ko labiah jalan copek saketek, Ros. Beko magrib lo ari lah, ya. Awak ka pai ngabuburik rumah Yosep, ah. Sabarlah, Anti. Den sedang menikmati vibe sore hari terakhir Ramadan. Tengoklah dek awannyo estetik, ha. Deh, cako ko bahas-bahas awan se lah, Copi. Coliak lah kelakuan kau, manga kau bok-bok daun pisang, Iko Go Green namonyo ko, ya, tigo mes. Den takon adek den lah, den nampak kau bapak jorong cako. Den ado ide untuak nanti malam. Den ko urang anti mainstream. Takbiran jalan kaki, boring. Takbiran jo oto, mainstream. Tetek Rosna ke ngecek ah, ide he. Endingnyo kok ndak di puskesmas, kok ndak kantor polisi. Ba, kalau malam takbiran, wak naiak kobau Pak Jorong. Astagfirullah, Rosna. Itu kobau ndak tol 300 dah. Kok ditanduaknyo kok pas Allahu Akbar, ha, ba? Kan kau nak mensupport kreativitas anak bangsa doh. Bayangkan dek kau kobaunyo wak agiah lampu-lampu, tu naiak den di ateh itu kan, tu nyanyi den. Bagaimana dengan aku terlanjur mencintaimu, yang datang beri harapan, lalu pergi dan takbiran. Eh, antahlah kau lah. Alah, lagu kau sial eh. Ndak lo masuk aka deh teh. Ndak lo nyambuang deh. Itu mess up namo tu, Yati, seni. Suaro den ke sonanyo tipe-tipe soprano. Cuman make up kese yang buek suaro den fales. Den butuh es buah kini sanak ah, agak sagalon. Kalau kobau ndak buliah, kambiang lai buliah ti, kan lai lucu, imut, menggemaskan kan, size-nyo lai ketek lo. Rosna Minaj, jalan. Halo, Da Ijal. Di ma Uda? Iko darurat nasional, ha. Den nampak cahayo putiah, Sep. Surga ko. Indak, itu lampu LED tetangga Uda mo. Deh, ka siko lah Uda dulu ah, den ado proyek. Oh, apo? Kolak gratis, ah. OTW. Ma, ma kolaknyo, den butuh nan manih-manih, ha. Eh, ndak itu doh, Da. Tolongan den korojo lu, ko, ah. Tolongan den buek obor, beko den agiah kolak. Eh, ang tipu den yo, Sep. Den pikia kok proyek godang kecek ang tu mancuboan rondang amak ang. Ah, kironyo ang suruah den kerja rodi di jam-jam kritis ko. Poruik den babunyi nak lagu pop lai lah sanak, lah lagu metalnyo. Den kalau ndak maagak si Yosep ko dunsanak, eh lah den jadiannyo beduk mah. Yeay, buek apo unggun wak, guys? Itu obor, Ros, obor. Eh, pas bona ado kalian. Yati, kau tolongan den mapuan sumbu iko ah, mambolah kain untuak iko ah. Tu Rosna, Kau nyanyi se lah, bia Da Ijal lah pingsan. Eh, indak, indak, indak. Indak ka malagu-lagu Rosna ko siko doh. Terakhir nyo malagu mah, ujan lobek ari. Lah, lah, lah. Karajo ni ko lah. Allahu Akbar! Hei, ado serangan udara! Lindungi kolak! Bagus, Desca, misi barasil. Itu ndak takajuik doh lah. Itu refleks ninja, catat dek kalian tu ah, ninja. Alhamdulillah, awas adonyo. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Eh, bulan Ramadan tu lah apo iyo? Kini lah Syawal. Oh iyo, revisi. Lebaran tiba, Lebaran tiba. Allahu Akbar. Allah. Ya Allahu Akbar. La ilaha illallah. Oi, manga kalian ko? Allahu Akbar. Walillahil hamd. Ramai, Bang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Dah, tu lah itu. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar. Allah. Ayo, semangat. Jangan mau kalah sama masjid lain. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Hei, Desta! Hei, Desta! Desta! Mohon maaf lahir dan batin ya, sanak. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Eh, tu fitnah global itu tu, Jal, eh. Jal. Eh, fitnah Dajjal. Eh, Jal. Aduh, leh. Yo, buek nan nabor. Gampang deh. Bagaimana dah? Kai! Urang lah. Kan imut, lucu. Eh, dah cukup, Bang. Hei, ada serangan udara! Lindungi kolak! Itu yang takut. Tapi ada petasan. Tapi ado petang. Itu yang ado takajuik itu, Ti. Ya kan, kan kita lagi acting. Kecek, marhaban ya Ramadan. Ndak ado jadi puaso-puaso jadi buli jo urang. Apak urang ndak ado mambuli urang, ado urang mambuli. Kak Ira, marhaban ya Ramadan lah. Marhaban ya Ramadan, selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan, eh, ibadah.